Evet, herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Fatma Hanım'la beraberiz. Fatma Hanım bizi internetten bulmuş. İnternetteki videolarımızı, yorumlarımızı araştırmış sanırım. Kendisinin bazı şikayetleri vardı. Bunun için bize başvurdu. Biz de kendisine teklif ettik, videoda çekebilir miyiz diye. Tabii ki seve seve kabul etti. Bugün işte yeniden karşınızdayız bu yüzden. Buyurun Fatma Hanım. Merhaba hocam. Merhaba. İşimden dolayı çok yoğun çalışıyorum. Sürekli ayaktayım. Evet. O yüzden bel ve boyun şikayetim var. Instagram'dan ve YouTube kanalınızdan yorumları okudum. Çok güzel yorumlar gelmişti. Ben de uzun zamandır fizyoterapist araştırıyordum. Evet. Kendimi size emanet ediyorum. Şikayetim çok fazla. Çok ağrılarım şiddetli bir derecede oluyor. O yüzden size güveniyorum hocam. Merak etmeyin, iyi olacağız inşallah. Fatma Hanım, bir boynunuza bakacağım önce. Herhangi bir ağrınız, sızınız var mı diye. Şöyle yaptığımda gerginlik veya ağrı hissediyor Evet musunuz? oluyor hocam. Nerede hissediyorsunuz? Tam şurada. Bu bölgede. Evet. Tamam. Bu tarafı bir deneyelim. Böyle herhangi bir ağrınız var mı? Hocam bu tarafta ağrım daha fazla. Anladım. Peki normal zamanlarda da boynunuz ağrıyor mu hiç? Evet. Genellikle hangi? Şöyle şuradan başlıyor ağrı. Şuradan şurası Hı böyle. hı. Omzunuza kadar. Evet. Anladım. Şöyle yaptığımda herhangi bir Evet ağrınız hocam. var mı? Tamam. Bakalım. Şöyle başınızı çevirin. Şöyle. Evet hocam. Tamam. Şöyle yapalım bir. Böyle herhangi bir Evet ağrınız var mı? çok ağrıdı. Tamam. Yani sizin zaten eklemleriniz biraz blokaj halinde. Biraz birbiriyle fazla yakınlar. Mesafeleri daralmış. Bunlara yönelik çeşitli işlemler yapacağız biz. Tamam. Bir de sırtınıza bakacağım. Şöyle dokunduğum yerlerde ağrı varsa söyleyin. Özellikle hassas olan bir yer varsa söyleyin. Hocam ağrım genelde şurada oluyor. Genellikle daha çok Sürekli bel ve ayakta olduğum belin için. yanlarında. Evet. Anladım. Şöyle, şurada. Tamam. Evet, sonra. Genellikle sağ tarafın, Evet. tam normal zamanlarda benim anladığım biraz ayakta kalınca sağ tarafında özellikle ağrı hissediyorsun. Evet. Sağ bel ve sağ boyun. Sağ bel ve sağ boyun. Bir kontrol edelim şimdi biraz, tamam mı? Çeşitli testler yapalım. Bel fıtığıyla ilgili, bel ağrısıyla ilgili. Gerginlik mi hissettin? Evet. Nerede? Baldırında mı Şurada. mesela? Evet ayağım. Ayağında mı? Evet. Tamam. Şunu iyice zorlarsam ağrın artıyor mu? Evet ağrıyor. Tamam. İndirdik. Bir de bu tarafa bakalım. Böyle ağrınız var mı Evet hiç? hocam. Beline veya kalçana vuran bir ağrı hissediyor musun? Kalçama vuruyor genelde. Benim. Kalçana. Bir kalçayı kontrol edelim şöyle. Şunu ben büktüm. Bu ayağını senden yataktan indirmeni istiyorum. İndirmem. Evet, şöyle. İndirdik. Herhangi bir ağrın var mı? Şu an yok. Tamam. Güzel. Kaldırdık. Bu kalça problemlerinde özellikle sakroiliak disfonksiyon dediğimiz durumlarda genellikle ağrı yaratır. Şu an öyle bir problemimiz yok. Aynı şeyi bunun için de deneyelim. Bunu büktük. Evet. Bunu indirebiliriz. Şöyle herhangi bir ağrım var mı? Yok hocam. Tamam. Kaldı. Şimdi yüzüstü bir dönelim. Olur mu? Bakalım şöyle belinize. Şöyle. Şurada ağrı hissediyor musun? Fazla değil hocam. Fazla değil. Sağ tarafa gelince artıyor. Evet. Şimdi zaten sağ tarafı otururken bakmıştık değil mi? Ağrım vardı. Evet. Şöyle yaptığım zaman. Evet oluyor. Evet. Şurada çok sertlik hissediyorum zaten. Hem kasta hem eklemde sanırım ufak bir bozukluk var. Onları düzelteceğiz. Merak etmeyin. Biraz kürek kemiklerinin çevresinde biraz bazı fibrozit yapılar, kulunç yapıları hissediyorum. Evet. Tamam. Okey. Bir de kalçayı kontrol edelim. Şöyle ağrım var mı? Yok hocam. Yok. Tamam. Şuna bir bakalım. Öyle var mı? Yok şu an.
Özellikle pektoraller kısaldığı zaman omuz öne doğru gelir. Onları da Hocam engelleme. zaten ağrılarım artıyor. Hı hı. Buraya kadar geliyor. Ver elini. Şöyle yaptık. Biraz gerelim. Tamam. Evet. Diğer tarafı da. Ağrıyor mu? Evet, bu ağrıdı. Biraz gergin kasları. Tamam. Biraz da boynunu gerelim hafif. Tamam. Güzel. Evet. Hafif boynuna bir mobilizasyon yapacağım. Tamam. Çok rahat ol sen. Hiç şey Tamam. yapma. Heh. Gevşe. Bırak, bırak başını düşsün. Aynen. Süpersin. Çok rahat ol. Şöyle biraz ağrır değil mi? Evet, ağrıdı. Evet, çok ihtiyacı var aslında. Yani bu işlemlere çok ihtiyacı var. Gevşeyin. Evet, zaten başladı şimdiden manipüle olmaya. Ama rahat olun siz yani. Tamam. Ay. Güzel. Bir kez daha. Evet. Şimdi bu tarafı bir kez daha yapacağım. Tamam. Çünkü hala kalan bazı segmentler var. Gevşeyin, rahat olun. Evet, işte böyle. Süper. İyi misiniz? İyiyim hocam. Tamam. Tamam. Fatma Hanım, şimdi sırt için yapacağız, tamam mı? Tamam hocam. Başımız güzelce yerleşsin oraya. Verin bakalım. Evet, ufak bir tane oldu. Güzel. Bir daha deneyelim. Verin bakalım. Evet, süpersin. Bir kez daha yapacağız. Ver bakalım. Şimdi yüzünüz bu tarafa dönsün, yan yatın. Tamam hocam. Şöyle mi? Evet, evet, aynen. Şöyle uzattık bunu. Bunu büktük, böyle bıraktık. Kolunuzu verin bana. Tamam. Şöyle tutacağız gene tekrar. Tamam. Evet. Şöyle herhangi bir gerginlik var mı? Sağınız ağrıyordu zaten. Evet hocam. Değil mi? Ağrım var ama eliniz çok hafifliyor hocam. Evet. Tamam. Şimdi bir nefes alacağız. Verin bakalım. Evet. Gevşeyin. Bir nefes alın. Verin bakalım. Evet. Süper. İyi misiniz? Evet, iyiyim. Herhangi bir ayağınızda bir sıkıntı, kırık çıkık yok değil mi? Yok. Daha önceden oldu mu hiç? Sol ayağım incinmişti hocam. Doktor incinmişsin dedi. Evet. Gevşeyin. Yatağın kenarından tutabilirsiniz. Şöyle. Evet, bırakın. Güzel. Güzel. Süper. Gevşeyin. Tamam. Dizinizi yapacağız. Evet. Şöyle birazcık bana doğru gelin. Şöyle. Hı hı. Bırakın ayağınız düşsün. Gevşeyin. Bir kez daha. Tamam, süper. Çok rahat olun. Gevşeyin. Bir kez daha. Tamam, süper. Bıraktık. Gevşeyin, rahat olun. Evet.
Şöyle buyurun bir oturalım. Hocam çok rahatladım. Daha da iyi Çok olacak teşekkür belki. ederim. Rica ederim. Özellikle boyun ağrısı çok fazlaydı. Boyun ağrınız Evet, sağ tarafım. Hı hı. Fazla kasılmıştı. Başka var mı? İyiydi bu. Evet. Güzel. Bu tarafı yapalım. Süper. Şimdi sırtınızı yapacağız, tamam mı? Tamam. Sizden şöyle ellerinizi kaldırıp Şöyle. teslim olmanızı istiyorum. Teslim oluyorum hocam. Tamam. Şöyle başınızı da eğebilirsiniz. Hafif kamburunuz çıkabilir. Tamam. Çok rahat olun. Çok kolay bir işlem. Ellerinizi koyun ellerimin üstüne. Kilitleyin. Evet. Bir nefes alın. Bakalım olacak mı? Verin bakalım. Evet. Güzel. Süper. Açabiliriz. Tamam. Bir de omuzları yapacağız. Hemen hiç ara vermeden. Şu omuzunuzu verin bana. Evet. Gevşeyin. Rahat olun. Bir kez daha. Tamam. Bu tarafı bir yapalım. Süper. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün Fatma Hanım'la beraberdik ve bazı uygulamalar yaptık Fatma Hanım'ın şikayetlerine göre. Uygulamalarımız gayet başarılı geçti. Kendisi de bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Fatma Hanım, siz neler hissediyorsunuz? Hocam seanstan çok memnun kaldım. Korkarak geldim çünkü şiddetli ağrılar bayağı zorluyordu beni. Evet. Elinize sağlık. Tavsiye ediyorum. Çıkın çıkın gelin. Rica ederiz. Sağ olun. Evet.